you never see today. Yeah, dancing and dirty and taking a gun, but it's a fucking weekend, so we're sleeping up to 5. Wake up and lock the door and back. Salut, aujourd'hui je voudrais prendre un petit peu de votre temps pour vous parler de deux albums de Jeff Rosenstock. Tout ce que vous avez à savoir sur Jeff Rosenstock, c'est qu'il a 34 ans, qu'il vient de Long Island aux États-Unis, qu'il a fait partie de pas mal de groupes de ska punk, oui ça existe encore, dont The Arrogant Sons of Bitches et Bomb the Music Industry qui sont ses deux principaux. Il a fait aussi partie d'un paquet d'autres projets dont je vais devoir vous lire les noms afin d'en oublier aucun. Alors il y avait Kedro, Mustard Plug, The Bruce Lee Band, Antarctigo Vespucci et Pegasus XL. Voilà. Aujourd'hui, on va s'intéresser aux albums solo qu'il a sortis sous son propre nom, plus particulièrement aux deux derniers parce que même si j'aime bien le premier qui s'appelait I Look Like Shit et qui est sorti en 2012, eh ben, il a un petit côté un peu bricolé à la maison qui risque d'en rebuter plus d'un. Ce serait du coup assez dommage que ça vous donne pas envie de découvrir les deux dont j'ai envie de parler aujourd'hui. On va commencer par parler de We Cool, un album qui est sorti en 2015. Alors je le qualifierais plutôt de pop-punk, alors je sais à quoi vous pensez quand je vous dis pop-punk, mais je vous promets que ça n'a absolument rien à voir avec ça. Ce que j'aime particulièrement chez Jeff Rosenstock, c'est que même si on peut le qualifier de punk, de tout ce qu'on veut, peu importe, en fait c'est un type qui fait des chansons avec des mélodies assez imparables qui nous restent dans la tête absolument tout le temps. Et le mieux c'est qu'en fait ces mélodies, elles portent des paroles qui sont finalement plutôt tristes comme on va le voir maintenant. Alors pour vous donner un bon exemple de ça, il y a par exemple You in Weird Cities, la deuxième chanson du disque, qui a un refrain qui reste bien dans la tête. Mais alors de quoi elle parle ? Eh ben en fait elle parle de Jeff Rosenstock qui boit des bières tout seul chez lui en pensant à ses amis musiciens avec qui il traînait avant, en disant que il aimerait bien les revoir mais que la vie les a séparés, c'est comme ça. Il y a aussi Nausea, je sais pas vraiment comment je suis censé prononcer ça en anglais, alors je vais l'écrire ici. Alors il y a aussi cette chanson qui parle une fois de plus de Jeff tout seul chez lui qui boit des bières, un thème assez récurrent dans l'album, et qui du coup cette fois-ci se rend compte que sa vie est devenue une espèce de suite de moments un peu automatiques qui le déprime au plus haut point. Et ce qui est assez incroyable avec cette chanson, c'est qu'en fait la mélodie est un espèce d'hymne de stade qui reste dans la tête dès la première écoute, qui en fait contraste totalement avec la noirceur des paroles. Il y a une autre chanson qui s'appelle Beer Again Alone, alors je vous laisse deviner de quoi ça parle. Un petit mot rapide quand même sur la photo à l'arrière de la pochette parce que je trouve qu'elle résume vraiment bien le contenu du disque. Hop, ça devrait s'afficher, voilà, vous avez Jeff Rosenstock tout seul dans son bain avec une bouteille de rouge. Si écouter une musique qui reflète totalement cette image vous intéresse, et ben jetez-vous sur We Cool. On va maintenant pouvoir parler du troisième et à ce jour dernier album solo de Jeff Rosenstock qui s'appelle Worry. Il est sorti en 2016, l'année dernière. C'est un album que j'aime beaucoup, c'est avec celui-là que j'ai découvert la musique de Rosenstock et en plus je pense que c'est une très bonne porte d'entrée pour les gens qui n'en ont jamais écouté parce que c'est un album finalement un peu plus produit et réfléchi que les autres. Alors ça n'empêche pas qu'on retrouve les thèmes habituels de Rosenstock avec toujours ce sens de la mélodie qui est assez imparable. D'ailleurs je trouve que c'est pire que jamais sur celui-là. Dès We Begged to Explode, la première chanson du disque, il nous parle de la solitude, de perdre ses amis et de boire. Bref, vous commencez à comprendre que ce sont vraiment des thèmes récurrents dans sa discographie. La chanson commence doucement et puis au fur et à mesure que les paroles deviennent de plus en plus déprimantes, ça se termine dans une espèce de grosse explosion avec des chœurs. On se croirait dans un pub, ça colle parfaitement à l'ambiance qu'il essaie d'installer. Heureusement, l'album entier ne parle pas que d'alcoolisme, de dépression et de solitude. Par exemple, dans Palrache, la deuxième chanson, Rosenstock parle des groupes qui se la jouent un peu rebelles, qui vont en festival, dans des très très gros festivals pour gagner beaucoup d'argent, et qui font quand même leurs chansons de rebelles. Je trouve ça assez marrant. Et juste après, il y a une chanson sur la gentrification qui s'appelle Staring out the window at your old apartment.
Évidemment, on n'échappe pas non plus aux commentaires sur les réseaux sociaux et à l'ère d'internet, mais je trouve que c'est quand même relativement fait sans un côté vieux con qui serait assez énervant autrement. Si j'aime beaucoup ce disque, c'est aussi parce que sa deuxième partie est un gigantesque medley, un peu à la façon du medley de la deuxième partie de cet album. Je trouve d'ailleurs que celui de Worry est pas si loin que ça de tenir la comparaison face à celui d'Abbey Road, c'est dire. Ce medley il est vraiment cool, c'est beaucoup de petites chansons assez courtes qui s'enchaînent avec des styles assez différents. Dans Rainbow il revient un peu à ses premières amours puisqu'on a carrément un rythme purement ska. Les chansons s'enchaînent, ça braille pas mal, moi je suis assez client, faut voir si vous aimez. Et puis ça se termine avec une chanson où Jeff nous dit que de toute façon la mélodie parfaite n'existe pas, ça sert à rien de la chercher. Une très bonne conclusion qui correspond parfaitement au ton de l'album, assez ironique et nihiliste. J'aime beaucoup, je vous conseille vraiment d'écouter Worry. Pour terminer cette vidéo, je vous dirais simplement que si vous n'avez le temps d'écouter qu'un seul des 2 disques dont je vous ai parlé, j'ai une petite technique à vous donner pour faire votre choix. We Cool s'écoutera plutôt tout seul chez vous en buvant des bières et en ruminant tout ce qui ne va pas dans votre vie, et je trouve que Worry correspond plutôt bien à lendemain de soirée avec une bonne gueule de bois histoire de bien se remettre avec de la bonne musique. J'espère en tout cas vous avoir donné envie de découvrir la musique de Jeff Rosenstock, que ce soit d'abord en solo ou pourquoi pas après avec ses groupes, et je vous dis à la prochaine. Say the word and I'll put my guitar down. I'll be sad, but at least